א גוט יאר, דער אייבערשטער זאל העלפן זיין דבוק אין אייבערשטן, דינען דעם אייבערשטן היינט איז די ייטב לב'ס יארצייט, כ'וועל טאקע פארציילן די מעשה פון ייטב לב, פון זיידן קאשוי רב, שוין פארציילט אסאך מאל, ווער ס'האט זיך געדרייט ביים רבי'ן קרעטשניפער רבי, וואס איז אויך געווען א אייניקל פון ייטב לב, ער קען פארשטיין די סארט מעשה. און די ייטב לב איז געווען געווען דער זיידע קאשוי רב איז געפארן האט געלערנט ביים מהר"ם שיק און געפארן אויף שלש עשרה מידות צום ייטב לב ער נאך געווען א קליין בחור פון פערצן יאר האט זיך דארט ארויפגעשטופט צו זען ער האט אראפגעלייגט א מורא'דיגע זאך די ייטב לב ברוב ענוותנותו ער האט אראפגעלייגט א גרויסע התעוררות און דאכט זיך מיר עפעס אזא סארט לשון אז דא שטייט פאר אים זאגט א אלטער גוי מיט א ווייסע בארד וואס האט שוין עובר געווען כל עבירה שבתורה, מען רעדט פון די אכצן דורות נוטרי הברית, און האט נאכנישט מקיים געווען קיין מצוה, און פון דעסטוועגן דאך זאג איך ענק, זאגט ער איי'ט עטס פרעגן פארוואס מען מיר אויסגעוועלט, נאר טאקע וועגן דעם זאגט ער, א צווייטער וועט זאגן אז ס'איז גוט צו דינען דעם אייבערשטן, און פארקערט, וועט מען אים נישט גלייבן, אבער איך האב שוין אלעס פרובירט און איך זאג ענק אז אז ס'איז טעמו כי טוב סחרה וכו', א בחינה פון שלמה המלך. וואס פארשטייט זיך די אלע זאכן איז דאך נישט אמת, מ'רעדט דאך פון די צדיקים וואס האבן אליין מעיד געווען אויף זיך זיי זענען קודש קדשים אין אלע ענינים, אבער ס'איז אלעס אין זייערע דרגות אין זייערע ענינים, בצחת לשונם. און ס'איז געווען א מורא'דיגע התעוררות דארט, און שפעטער צווישן די שטילע דורך שמונה עשרה איז דער זיידע געשטאנען דארט ממש לעבן האט ער אים צוגערופן, פרעגט ער אים וואו ער הייסט, האט ער געזאגט ער הייסט שאול בראך ער קומט פון נייטרא. ער לערנט אין חוסט ביים מהר"ם שיק, פרעגט אים פארוואס איז נישט געקומען חיים פריינד, חיים פריינד איז געווען א ברודער פון נאסוידער רב, א זון פון זיין ראש הקהל פון רבי משה אריה, האט ער נישט האט ער נישט געענטפערט, האט ער געפרעגט נאכאמאל ביז ער האט שוין געשריגן ביז ער האט געענטפערט איך ווייס נישט, זאגט ער אים איך וועל דיר זאגן, דו קענסט מיר נישט, האסטו געמיינט אז ס'איז דא וואס צו זען ביסטו געקומען, ער איז דאך פון דא ער קען מיר דאך ער ווייסט אז ס'איז נישטא וואס צו זען איז ער נישט געקומען, אזוי איז געווען דער ייטב לב ברוב ענוותנותו. איך זאג אזוי די שפראך געבן א רוף צו אז א בחור צווישן די שטילע און די הויכע שמונה עשרה מאכן די ווערטל, ווער ס'האט געקענט דעם רבי'ן קרעטשמער רבי ער פארשטייט עס. לענינינו, זכותו יגן עלינו, איך דערמאן זיך א ווערטל איך האב עס געהערט אמאל פון רבי שלמה יודא הירש, ער האט אויך אלץ געהאט ווערטלעך אזוי איז געווען דער רבי סאטמאר רב אין זיין כח אין די התעוררות אין די ווערטלעך אין די קדושה מיט די תורה וכו', אמאל געווען א אמאל איז דאך געווען די עניות, און א בחור איז נעבעך געווען הונגעריג, האט ער גע'גנב'עט פון די קאך ערב ראש השנה פון די רעבעצן דארט, האט ער גע'גנב'ט א בילקעלע, די רעבעצן נעבעך געגאנגען מסר'ן פארן ייטב לב, און די ייטב לב האט אים געלאזט רופן, די ייטב לב האט זיך דאך נישט געשטערט באמת אז ער האט עס גע'גנב'עט, אבער האט זיך געמוזט מאכן וויסנדיג פון די רעבעצן, האט ער געמאכט א ווערטל זאגט ער, מילא די בילקעלע, אבער וואס איז זיין מיט האניג? דארט איז געווען ביים ייטב לב גרויסע בחורים חריפים תלמידי חכמים יראי שמים, דער בחור איז געווען א חריף, זאגט דער בחור, ער דארף נישט קיין האניג זאגט ער ווייל מים גנובים ימתקו. די ייטב לב האט הנאה געהאט פארשטייט זיך. דער גארליצער רב איז געווען דארט אין סיגוט ביי זיין שווער, האט ער געזען האט ער געזען די ייטב לב אזעלכע סארט ווערטלעך, האט ער געזען אין מקווה אזוי מען דרייט זיך אזוי נאקעטערהייט אין מקווה, האט די ייטב לב געמאכט אזא ווערטל געגעבן א שמייס מיט א האנטוך אויף א בחור ער זאל נישט כאפן ווער עס האט אים געשמיסן. אזעלכע סארט ווערטלעך פלעגט ער אפילו מאכן. און ער איז צוריק געקומען צום טאטן, ער האט פארציילט, ער האט זיך זייער געוואונדערט, האט אים צאנזער רב געזאגט, וואס פארשטייסטו נישט? איינער וואס האט זיך אכטונג געגעבן אין די יונגע יארן, אויף די עלטערע יארן פארגליסט זיך אים צו מאכן א ווערטל. דער ייטב לב וואס איז געווען קודש קדשים, מיר האבן שוין פארציילט, אז דער נאסוידער רב איז געפארן די ערשטע מאל צום שינאווער רב, איז ער צוריק איז ער צוריק געקומען אויף אזא דרגה, ער האט נישט דערקענט די אייגענע ווייב און קינדער, התפשטות הגשמיות. און דער טאטע דער גרויסער רבי משה אריה איז געווארן זייער צובראכן, ווי איינער זאגט פון פרומקייט איז ער געווארן בארירט אביסל, איז ער געגאנגען צום ייטב לב, זאגט ער נישט געזארגט אזוי גייט עס, איך בין אויך אזוי געווען, ווען מען גייט אריין אין אידישקייט גייט עס אזוי, זאגט ער, שפעטער ווערט עס נארמאל ווי מען זאגט, מען זאגט דער אורחות צדיקים, אז קודם גייט מען מן הקצה אל הקצה, עס וועט זיך שפעטער מתאזן. ייטב לב האט געזאגט די די צוואה פאר די קינדער אז די צדיקים זענען מייחד יחודים און ס'איז אלעס באהאלטן אבער אונזער דרך איז צו מרביץ תורה זיין וכו' און דאס וויל איך דאס וויל איך זאלט איר זיין. מיר זאגן אביסל ווייטער פאר מ'גייט ווייטער דא פארשידענע זאכן וואס מ'דארף רעדן. ס'איז א ענין וואס מ'דארף אסאך רעדן די ענינים פון שלום בית וכו', מ'פרעגט מיר אסאך מאל ביי די ווייבער, שלמה המלך קומט מלכלך זיין אויף די ווייבער, אישה אחת מאלף לא מצאתי, וואס איז די ענין? זאג איך פונקט פארקערט, ער קומט שיצן אויף ענק אז זאלסט זיך נישט גט'ן ווייל די צווייטע גייט נישט זיין בעסער. די ווארט איז דאך פון דעם שלמה המלך האט געמוזט אלעס פרובירן ווייל ער האט געדארפט ברענגען דער מוסר השכל פאר די גאנצע וועלט. די ביסל חכמה וואס איז דא ביי די גוים איז אויך כידוע גע'גנב'עט פון אלעס פון שלמה המלך. איז האט ער געמוזט חתונה מיט 1000 ווייבער כידוע דאס איז געווען פון 1000 עדות. ער האט געמוזט אויספרובירן אלע עדות אפשר פון די עדה איז גוט פון יענע עדה, אבער ער האט געזען אלע ווייבער די זעלבע זאך. אלעס האט איין פנים. און דאס איז די מטרה פארקערט, מען וויל זיך אננעמען פאר די ווייבער, מען זאל זיך נישט גט'ן פון זיי ווייל די צווייטע גייט נישט זיין בעסער. און כל זמן א ווייב שטעלט זיך צו אין וואס זי דארף זיך צושטעלן, אפילו זי איז שווער סיי אין וואס, דארף מען זיך נישט מאכן צו טון, בפרט אין זיווג ראשון כידוע, און וויסן דאס אלעס אז ס'איז כנגדה איז דאס ווייל ס'איז לא זכה, זי האט נישט קיין בחירה אפילו, ס'איז ווייל ס'איז לא זכה, א ווייב בכלל האט נישט קיין בחירה, און בפרט די אייגענע ווייב, ס'האט צו טון מיט לא זכה, ס'האט נישט מיט איר, ס'האט מיט דיר. שוין גערעדט בכלל די ענין פון קורח וואס מיר רעדן טאקע דא, אז דאס איז די פשט אז באופן כללי די ווייב איז בסוד הגבורה סוד הצמצום וואס זי קען נישט פארשטיין קיין אנדערע צד, זי וועט קיינמאל נישט פארשטיין קיין אנדערע צד, אבער מען ווארט נישט פון איר זי זאל פארשטיין, מען ווארט פון דיר דו זאלסט פארשטיין. דא רעדט מען דא, מיר רעדן דא אין קורח, באם בן פלת, חכמת נשים בנתה ביתה, און פארקערט ואוולת נערים יהרסנה, שוין גערעדט פון דעם, מעורר א נקודה. מען זעט דעמאלטס אז די פרויען זענען געגאנגען מיט האר, אוודאי נישט קיין גילוי שער, אבער זיי זענען געגאנגען ביי האר. אזוי זעט מען אין תורה אויך ותפאר את ראשה, די גאנצע סדר אין צייטן פון די תורה איז אוודאי געווען אז זיי זענען געגאנגען מיט האר. וואס איז דאס די ענין פון די ועד ארבע ארצות וואס זיי האבן איינגעפירט די זאכן וואס זיך אפשערן? ס'איז שאלות וואס מען פרעגט עס כסדר און וויסן וואס איז געווען, ס'איז באמת נישט קיין קלארע זאך ממש וואס איז געווען די מטרה פון דעם, וואס לכאורה אין שולחן ערוך שטייט בכלל א פרוי טאר זיך נישט אפשערן, ס'איז א שאלה פון לא תלבש. און ס'איז געווען עפעס אזא ענין פון עת לעשות לה' הפרו תורתך וואס די גדולי ישראל די ועד ארבע ארצות האט עס געהאט איינגעפירט אין די אשכנזישע לענדער אין אונזערע געגנטער איז דאס בשעתו געווען זייער חמור. וואס איז די ענין פון דעם? וואס לכאורה איז דאך ממש א שווערע זאך, דאך נישט יעדער איינער אויף א גרויסע דרגה, און פארקערט א נארמאלער מענטש ער וויל זען זיין ווייב אמאל, און פארקערט ער זעט אויפן גאס ער זאל ניצול ווערן וויל ער אמאל זען, פארוואס זאל מאכן אזא זאך איז פשט אז ס'איז עפעס געווען א זאך וואס מ'האט עס געמוזט טון, ווייל סתם אזוי איז עס דאך קעגן דעם שכל און ס'איז קעגן שולחן ערוך ס'איז קעגן די אלע זאכן, נאר אוודאי איז געווען א זאך וואס איז געווען, און וואס איז וואס איז געווען דארט? דער אמת איז, אין די טרוקענע הלכה איז א פרוי אין שטוב קען זי גיין מיט אפענע האר, און פארקערט ס'איז דא אמאל א ענין, א נארמאלער מענטש וואס איז נישט אין א גרויסע דרגה איז אמאל דא א ענין ער זאל עס זען אפילו כדי ער זאל נישט צו דאס, זעט זעט אפילו אין הלכה אז ער וויל זיך אז ער וויל זיך אפשערן מעג ער זיך אפילו גט'ן פון איר עס איז ווערט דאס. אמנם מען זעט א מידת חסידות אין חז"ל אזעלכע וואס זענען זייער אכטונג אפילו אין שטוב מען זאל עס נישט זען, פשט איז אז די ווייב האט געוויסט, די ווייב דארף זיך צושטעלן צום מאן, דאס איז די ווארט, אבער זי האט געוויסט אז דער מאן איז אין די דרגה אז ער דארף עס נישט, און זי איז און זי איז מיטגעגאנגען מיט אים. און אין זוהר הקדוש וואס דאס איז געגעבן פאר יחידי סגולה זעט מען נאך מער אז ס'איז גאר שארף, אבער די זוהר איז נישט קיין הלכה, דאס איז פאר גרויסע מענטשן, איז גאר שארף ס'זאל זיך נישט ארויסווייזן, און נאכמער דא עפעס א זוהר אז טאקע יא דא א ענין צו זיך אפשערן די האר וואס ס'וואקסט אין די אומריינע טעג איז עפעס דא א ענין צו זיך אפשערן, אבער ס'איז אלעס פאר גרויסע מענטשן פאר יחידי סגולה, פאר פשוטע מענטשן איז עס בפשטות פונקט פארקערט, בפרט אמאל וואס נישט וואס נישט געווען די שייטלעך. ביודעין קאמינא פון רבי אידעלע זכרונו לברכה וואס האט געשיקט פארן רבין סאטמאר רב פארוואס ער פארוואס ער ארבעט נישט קעגן שייטלעך האט ער געזאגט מיינע אינגעלייט דרייען זיך אין מאנהעטן און זיי קומען אהיים דארפן זיי עפעס זעהן דאס איז די מנהיגי ישראל וואס זיי האבן די שכל און זיי פארשטייען ווי איין ווי אויס איז למעשה איז דאך א דבר פשוט אין צייטן פון די תורה הקדושה איז אוודאי נישט געווען אזא מושג פון זיך אפשערן די האר. אין צייטן פון חז"ל איז געווען אזא מידת חסידות פאר גרויסע מענטשן, אזוי ווי מ'האט מסביר געווען די אלע ענינים מיט די זוהר הקדוש. איז פארוואס פארוואס האט די ועד ארבע ארצות געטון אזא זאך? ס'איז נישט קלאר, ס'איז דא פארשידענע הערכות וואס איז געווען, צי דעמאלטס איז געווארן עפעס א פרצה פון גילוי שער וואס דאס איז א געפערליכע זאך ממילא האט מען געמוזט גיין מן הקצה לקצה, ס'איז אוודאי ס'איז נישט קיין הלכה זאך וואס בשעתו האט מען געמוזט גיין מן הקצה לקצה ממש. און קען זיין פון לכתחילה איז נישט געווען קיין ענין אויף לעולם ועד נאר כדי נאר כדי למגדר מילתא ווי מען זאגט האט זיך געמוזט גיין בשעתו מן הקצה לקצה. אנדערע ווילן זאגן אז ס'איז געווען א פראבלעם אז ס'איז געווען פארקניפט אין די בלניות די אין מקווה מ'האט זיך נישט מסדר געווען אבער עם כל זה צו מאכן אזא זאך וואס נארמאל פאר איז ווייזט אויס אז ס'איז געווען אז ס'איז געווען א צורך שעה ס'איז געווען א צורך שעה. ס'קען אויך זיין אז זיי האבן געפילט בשעתו עפעס א עת פקידה, וואס ס'גייט זיין תיקון השלם, וואס דעמאלטס וועלן זיך אלע קענען פירן ווי דעם זוהר הקדוש ומלאה הארץ דעה את השם, האבן זיי געוואלט אריינברענגען די חומרת הזוהר און זיי האבן געפילט זיי קענען ברענגען די גאולה מיט דעם, עפעס ענינים פנימיים קען זיין, אבער מ'האט נישט זוכה געווען. למעשה ווייסט מען דאך שוין פון די חזל אז נאכדעם וואס גדולי ישראל האבן עפעס איינגעפירט, קענען נישט שפעטער, דארף זיין גדולים אויף די רמה, נאר זיי קענען זיי קענען עס עוקר זיין, זיי קענען משנה זיין. איז אפילו דאס איז נישט קיין הלכה זאך, ס'איז נאר א גדר סייג, איז שפעטער האט מען עס נישט געקענט מבטל זיין ביי אונזערע לענדער. אבער דער אייבערשטער האט דאך געוואוסט דעם מצב אז מען מוז עס יא מבטל זיין, האט דער אייבערשטער צוגעפירט פארשידענע גזירות וואס איז געקומען פון די גוים, אז ס'איז ממילא בטל געווארן. איז חוץ אין אונגארן וואס דארט איז מען געבליבן דארט איז געווען די יראת שמים בתמימות ופשיטות מיט די עקשנות, איז איז עד היום די גדולי ישראל מען שטייט פעסט אויף דעם, און איי וואס טוט מען מיט די וואס דארפן עס, איז אויף דעם האט מען זיך עצה געגעבן מיט די שייטלעך, אבער עיקר ס'איז אבער עיקר נישט צו משנה זיין פון די מנהג ישראל תורה, פון די מסורת, פון דרכי אבותינו ורבותינו. אבער טאקע אין אנדערע פלעצער וואס האט זיך אזוי געפירט אז ס'איז סייווי נעקר געווארן, איז האבן אנדערע געהאלטן אז מ'דארף זיך נישט גיין שלאגן צוריק צו צוריק צו דאס ברענגען צוריק, ווייל בזמן וואס פאר זייער אסאך מענטשן ליידער ליידער דאס ליידער ליידער דארף מען עס האבן, און בפרט אז אז ארגינעל איז דאס קעגן די הלכה די ענין פון לא תלבש, ווי ר' משה פיינשטיין האט געזאגט פארן רבי'ן סאטמאר רב, ס'איז נישט משנה אויף די ווערטל וואס דער רבי האט אים געענטפערט אז מ'קען איבערלאזן אביסל אינמיטן קאפ, אבער דאס איז אלעס א ווערטל. כאטש מ'קען זיך דינגען אין די ענין פון לא תלבש, ווייל בעצם איז א מחלוקת אין דער ענין פון לא תלבש. ס'דא וואס ווילן, ס'דא אזעלכע וואס האלטן, און אזוי לכאורה גע'פסק'נט, לא תלבש איז נאר אויף א אופן אז דאס ברענגט צו אז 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 זי וועט זיך דרייען צווישן די מענער, ווייל זי גייט אנגעטון ווי א מאן און מ'דערקענט נישט וכדומה, זי וועט זיך דרייען, זי נעמט אראפ די אלע גדרים און זי וועט זיך דרייען צווישן די מענער. אבער לפי דעם איז א באהאלטענע זאך וואס מ'זעט נישט איז די גאנצע זאך נישט שייך. איז אזוי אז ס'קען זיין על פי רוב פוסקים איז אנגענומען לכאורה די לא תלבש נישט שייך. אבער בעצם דאך שטייט דער חשש פון לא תלבש אין הלכה שטייט דא דער ענין פון לא תלבש, אבער על כל פנים ס'איז נישט אזוי געפערליך פאר די וואס זענען מקפיד זיך אפשערן ביי האר איז די בעיה פון לא תלבש נישט אזא בעיה, אבער פאר די אלע אנדערע האבן געהאלטן אז ניין אזוי ווי ס'האט זיך געפירט אז ס'איז אראפ דארף מען עס נישט זוכן צו ברענגען צוריק ווייל ס'איז דא בעיות אין דעם און ס'איז דא הלכה'דיג ס'איז דא הלכה'דיגע בעיה פון לא תלבש און ס'איז דא באופן כללי בעיות. איז מילא איז יעדער איינער נהרא נהרא דפשטיה יעדער איינער ווי ער פירט ווי ער פירט זיך ווי ער האט מקבל געווען, און אפילו אמאל איז דא אזעלכע וואס קומען פון שטובער וואס איז דאס און און לצורך הענין דארף עס זיין אנדערש קען מען נאכנישט האבן קיין טענות. סוף סוף ווען ס'איז נישט קיין הלכה'דיגע פראבלעם איז יעדע זאך ווענדט זיך לגופו של ענין. דאס די דאס איז די ענין פון ביי האר. און די ענין וואס בעצם די האר האט דער אייבערשטער באשאפן פאר א פרוי בכוונה דאס איז די שיינקייט זאל איר ליפ זאל איר שיין מאכן בעיני בעלה. און ווייטער רעדט מען די ענין פון פאה נכרית, דארף מען וויסן, די אלע וואס זענען מקפיד אויף די ביי האר גאר שטארק אויף דעם מנהג זענען זיי מקפיד במסירות נפש, אבער אנשטאט זען גייט מען א לאנגע שייטל אויפן גאס וכו', צו בכלל א שייטל אפילו א פריזעט, דארף מען וויסן אז אמאל איז דאס אמאל איז דאס חוזק געמאכט, פארוואס? ווייל ס'איז זיכער א זיכערע זאך חוץ פון אפשר פון די דבר פנימי, אבער די פשטות, די ענין פון גילוי שער איז נישט פון די חוקים, נאר ס'איז פון די מצוות שכליות, פשוט זאל נישט זיין צו שיין א אשה נשואה, אפילו א זאך וואס איז נישט קיין ערווה בעצם פאר א מיידל, אבער א אשה נשואה האט די תורה מער מחמיר געווען, און ממילא איז איז וואס שערסט זיך אפ דא אהער מיט אהין און טוסט זיך אן אנשטאט דעם א שייטל וואס איז אסאך שענער, איז פארשטייט זיך אז דאס איז פארשטייט זיך אז דאס איז ליצנות, דאס איז א חוכא טלולא. מילא איז דאס פשטות א שטיק ליצנות. איז די עיקר איז אז אויפן גאס זאל מען זיין וואס דאס איז די ריכטיגע רצון השם אז מען זאל אויפן גאס גיין אנגעטון אן קיין שייטל און גיין אנגעטון מיט א טיכל בצניעות נארמאל, און אין שטוב איז זייער אסאך א מענטש וואס וואס מענטשן פון די יחידי סגולה איז א אנדערע זאך און אנדערע מענטשן דארפן עפעס זען דארפן עפעס זען איז צו קען ער עס מאכן דורך א שייטל צו דורך א צו דורך דאס איז שוין תלוי יעדער איינער. אנדערע ווילן טענה'ן אויף די שייטל אז אז מ'דערקענט דאך, אפילו ס'איז אזוי שיין ווי האר, אבער מ'דערקענט. מ'דערקענט, ס'איז א שיינע ווערטל, מ'דערקענט וועגן דעם ווייל ס'איז שענער. אבער עדיין קען זיין ס'איז נישט אזוי ווי אנדערע ערוות, לאמיר זאגן אזוי, דא איז דא דא איז דא א שטארקע טענה. לו יצוייר, א פרוי וועט גיין אנגעטון נארמאל, אבער זי וועט זיך אנטון אויף זיך א זאך, א פלאסטיק וואס קוקט אויס אזוי ווי די גוף. וועט יעדער איינער פארשטיין אז ס'איז מדאורייתא ממש איז זי א ממש א ערווה, ממש ערווה וכו'. לכאורה די שייטל, די שייטל איז דאך די זעלבע זאך. און מ'קען ענטפערן א תירוץ, ביי אנדערע זאכן וואס איז בעצם ערווה, איז נישט משנה וויאזוי דו מאכסט די ערווה, דאס איז ערווה. אבער ביי האר וואס מ'זעט אז ס'איז נישט בעצם ערווה, והא ראיה פאר א מיידל איז דאס נישט קיין ערווה, אלא מאי דאס איז א ענין פון א היכר, עס קען זיין אפילו די שייטל איז שענער, אבער עס איז א ענין פון א היכר. אבער אוודאי דאס איז אוודאי דאס אוודאי אוודאי בעל נפש דארף זיין נזהר, אז כאטש אז מ'גייט שוין יא א שייטל, כאטש ס'זאל זיין ווייניגער שיין פון האר. וואס דאס היינט כמעט נישט שייך. איז אוודאי לכתחילה דארף מען זען א פרוי זאל גיין אנגעטון מיט א טיכל, נארמאל, און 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 אז מען דארף עס האבן אין שטוב, איז אז מען קען מיט א שייטל איז בעסער, און אנדערע, דאס איז שוין יעדער איינער לגופו של ענין וויאזוי ס'ארבעט. כ'האב אמאל געזען די דרך ר' אברהם ליפשיץ ווי די וואס זיי ארבעטן איבער וועלטן איז עס געווען א זאך וואס מיר זייער געפאלן. זיי ווייזן א זאך א בילד פון א מענטש מיט א אויל אין קאפ. קוקט עס א פרייער מענטש? צייכנט ער צו, ניין, זיי אים דן לכף זכות, דאס איז נישט קיין, דאס איז א שייטל, בעצם גייט ער א קאפל, די שייטל אליין איז די קאפל. זאגט ער, פארשטייסט אסאך חוכא טלולא? נו, פארוואס ביי די פרוי איז נישט קיין חוכא טלולא? סאו אויף דעם דארף מען צולייגן. ביי א פרוי וואס די די לבוש פון די פרוי איז פון יסודות הדת. די די לבוש פון די מאן איז סך הכל א ענין פון שלא שינו את לבושם, וואס ר' משה פיינשטיין זאגט היינט איז עס נישט אזוי געפערליך. איז דא ביי די איז דא ביי די מאן פארשטייסטו אז דאס איז נישט קיין פתרון, און און ביי די פרוי פארשטייסטו אז דאס איז א פתרון, און נאך מער. ביי די פרוי וואס דאס האט א סיבה פשוטה פארוואס א פרוי טאר נישט גיין מיט גילוי שער ווייל ס'רייצט אויף, און דו ווייסט זייער גוט אז די שייטל רייצט אויף די זעלבע זאך און נאך אפשר מער, איז דא ביסטו זיך מיקל. און ביי א מאן וואס איז בעצם א דבר פנימי א ענין פון יראת שמים, וואס איז זיכער אז די שייטל מאכט די זעלבע זאך, פארשטייסטו אז דארט קען מען עס נישט טון ווייל ס'איז מראית עין, און ביי די פרוי גייסט זיך מיקל זיין? אז מ'רעדט שוין פון די אלע ענינים, פון די ענינים פון צניעות, עמיר רעדן אויך פון די דורכזיכטיגע זאקן. דער רבי סאטמאר רב האט איבערגעקערט וועלטן אויף דעם, ס'איז אויך א ענין פון ליצנות. דער אמת איז ס'איז דא די היתר פון פרי מגדים וואס ער זאגט אז פון אונטער די קני, ער ברענגט עפעס א ראיה, אנדערע זאגן ר' משה ר' משה וואלף זארגער און אנדערע זאגן אז ס'איז ממש א טעות, וועגן דעם ווייל דארט רעדט מען פון בהמות. אבער למעשה איז דא עפעס א פרי מגדים אז פון אונטער די קני איז נישט קיין פראבלעם. און אויף דעם פארלאזן זיך די מזרחיסטן אויף וואס אז זיי גייען אן קיין זאקן. אבער ענק ווילן דאך זיין חרדישע אידן שלא שינו את לבושם, גייט עטס זאקן און מען מאכט ליצנות פון זיך, און און מען טוט זיך אן דינע זאקן וואס דאס איז ליצנות פון זיך, וואס דער רבי סאטמאר רב האט געמאכט א ווערטל אז מען גייט אן קיין זאקן איז דאס א שב ואל תעשה, אבער אזוי ווי ס'איז א קום ועשה דאס איז נאך ערגער, דאס איז נאך ערגער, דאס איז אוודאי א ווערטל אוודאי, איז אבער נישט משנה, ס'איז אבער דער רעיון איז אמת. דער אמת איז, צו אביסל ממתיק זיין קען מען זאגן אז אז כלל ישראל פארשטייט אז בעצם כלל ישראל פארשטייט אז אונטער די קני איז נישט אזוי ווי העכער די קני. אז מ'קען זאגן והא ראיה. א פרוי וועט גיין מיט די דיקסטע זאקן, מיט די תמר זאקן. אבער זי וועט נישט גיין מיט קיין שעסל, און זי וועט גיין ביז אויבן און מ'וועט זען די גאנצע זאקן. פארשטייט יעדער איינער אז זאקן איז נישט קיין לבוש. דארט ווי מ'דארף זיין באמת צוגעדעקט זאקן, די דיקסטע זאקן, דאס איז נישט קיין לבוש. אלא מאי ווי פארלאזט מען זיך אויף די זאקן? אונטער די קני. איז פארשטייט יא כלל ישראל אז אונטער די קני איז נישט אזוי ווי העכער די קני. דאס איז ממתיק צו זיין. די סיכום פון די אלע זאכן דארף אוודאי ממתיק זיין די אלע ענינים, אבער למעשה דארף מען וויסן אז לכתחילה אוודאי איז דארף מען גיין אנגעטון נארמאל, בצניעות, מיט דיקע זאקן, און גיין מיט א און גיין מיט א טיכל נארמאל, און ווייטער די אלע ענינים איז תלוי תלוי אין די מסורת, עס זאל דער אייבערשטער העלפן, דער אייבערשטער ינחנו ומגדיל צדק למען שמו. מיר זאגן אביסל ווייטער פאר מ'גייט ווייטער אינעווענדיג, צו וואס מ'שוין שוין רעדן א צווייטע מאל פון דעם, אקעי, מ'איז שוין אביסל פארקראכן, מיר זאגן ווייטער אינעווענדיג אין פרשת קרח. זאת עשו, קחו לכם מחתות קורח וכל עדתו זאגט רש"י מה ראה לומר להם כך. משה רבינו האט זיי געזאגט, אקעי, איך זע עטס זענטס פאר'עקשנ'ט, עטס ווילטס דווקא זיין כהנים גדולים, האט דאך פארשטאנען פון דעם מדוע תתנשאו לקהל השם אז זיי מיינען נישט אים זיי מיינען אהרן הכהן, דאס אקעי, זייטס כהנים, נעמטס די קטורת, זייטס כהנים, עטס מיינטס עטס קענטס? אבער איך זאג ענק אז ס'איז נישט פאר ענק און עטס וועט זען, אבער איך בעט זיך, איך בעט זיך א טובה פאר ענק, טוטס עס נישט. אמר להם זאגט ער, בדרכי הגוים יש נימוסים הרבה וקומרין הרבה, דא איז דא א חילופי גרסאות, אבער דאס איז די פשטות די גרסה. עס איז דא א גירסא ספרים אחרים ואין כולם מתקבצים בבית אחד, דער גייט אין דער קלויסטער, יענער אין יענע קלויסטער, אבער להבדיל להבדיל דאס קען מען דאך נישט זאגן ווייל ביי אונז איז אויך דא אסאך שולן. אבער ס'איז אבער נישט משנה, ביי אונז איז געווען באופן כללי בשעתו איז געווען איז געווען איין בית המקדש. אבער על כל פנים לאמיר גיין מיט די פשוט'ע גירסא וכולם מתקבצים בבית אחד. פשט, ביי אונז ווייסן דער סוד אין שני מלכים משתמשים בכתר אחד, זיי ווייסן נישט פון דעם סוד. און ס'קען זיין אין איין קלויסטער ימח שמם קען זיין אסאך גלחים, און כל מיני נימוסים יעדער איינער האלט אנדערש, ביי אונז למשל איז יעדער רבי האט זיך זיין בית מדרש דארט גייט לפי זיינע חוקים אלו ואלו דברי אלוקים חיים, ביי זיי קען זיין אין די זעלבע קלויסטער אפאר גלחים ער האלט אזוי ער האלט אזי, וכולם מתקבצים בבית אחד, אבל אנו אין לנו אלא השם אחד, ארון אחד, ותורה אחת, און אזוי איז טאקע געווען בזמן הבית, אפילו דער אלו ואלו דברי אלקים חיים, אבער בזמן הבית האט מען גע'פסק'נט און גאנץ כלל ישראל האט זיך געמוזט פירן די זעלבע זאך. און מזבח אחד, מ'האט אפילו גע'אסר'ט די במות, וכהן גדול אחד, ס'איז געווען דער צדיק הדור וואס אלע האבן געהאט דרך ארץ פאר אים. קען טאקע זיין אז בפשטות איז טאקע דאס די פשט אזוי ווי די אנדערע גירסא. אין ארגינאל ביי אונז איז דאס נישט אזוי, אין ארגינאל ביי אונז קומט א גאנץ כלל ישראל דארף זיך פירן די זעלבע זאך, אלע האבן די מרכז פון איין בית המקדש, און אלע פסק'נען די זעלבע זאך, אזוי אזוי געווען אין זמן פון בית המקדש, איין כהן גדול, איין צדיק הדור וואס מידת החסד וואס איז געווען וואס אלע האבן זיך מבטל געווען פאר אים, דער כהן גדול איז דאך געווען מידת החסד, יא? ואתם 250 איש מבקשים כהונה גדולה? ביי אונז גייט נישט אזוי, אף אני רוצה בכך, איך וויל אויך און איך קען נישט. עטס ווייסט, עטס ווילטס דווקא טוטס עס. זאגט ער, אי לכם תשמיש חביב מכל, הוא הקטורת החביבה מכל הקרבנות, דאס איז די קטורת החביבה מכל הקרבנות וואס נאר דער כהן גדול קען עס מאכן. עטס מיינטס אז עטס קענטס, מאכטס עס, איך לאז ענק. אבער איך זאג ענק קלאר, ס'איז השם ישמרינו, וסם המוות נתון בתוכו, שבו נשרפו נדב ואביהוא, לפיכך ישרף בהם. אבער זאלסט וויסן ס'קען די גרעסטע מענטש נדב ואביהוא איז נאך גרעסער פון מיר מיט אהרן הכהן, אבער וויבאלד דאס געהערט נישט פאר זיי יעדער איינער האט זיך זיין תפקיד און זיי האבן עס געטון זענען זיי געשטארבן, עטס ווילט שטארבן מאכטס עס, עטס זענטס משוגע מאכט עס. זאג איך עטס קענטס נישט, יעדער איינער קען מאכן א זאך וואס ס'געהערט פאר אים, ס'האט נישט מיט גדלות, יעדער איינער קען מאכן א זאך וואס ס'געהערט פאר אים. ער זאגט נאך מיילעך בידערמאן אז ווען קורח האט אביסל געדולד איז געווען א איז געווען א תפקיד וואס האט געווארט אויף אים צו זיין לוי גדול, און מ'מוז זאגן אז קיין צווייטער איז נישט געווען וואס האט געקענט נעמען דעם פאסטן, קיינער האט אים נישט געקענט טוישן מיט דעם. על כל פנים, דאס האט זי געזאגט, והיה האיש זאגט ער אשר יבחר ה' יהיה קדוש, מיינט נישט דעמאלטס וועט ער ווערן א קדוש, איז אהרן הכהן כבר הוא בקדושתו. פרעגט רש"י וכי אין אנו יודעים שמי שיבחר יהיה קדוש אלא אמר למשה הריני אומר לכם שלא תתחייבו האט זי געזאגט ברמז מי שיבחר בו יצא חי וכולכם אובדים אז ויהי הקדוש דאס דארף מען נישט זאגן אבער מכלל הן אתה שומע לאו ומכלל לאו אתה שומע הן איך וויל ער האט זיך געוואלט זאגן מיט דעם זאלט עטס וויסן דער וואס יבחר השם יהיה קדוש ותנו בהן אש זאגט ער ושימו עליהן קטורת לפני השם מחר והיה האיש אשר יבחר השם יהיה קדוש רב לכם בני לוי מאכט עס מיינט מען כלים שחוטפין גחלים יש להם בית יד זאל מען ענטל האט זי געזאגט עטס קענטס זיין כהנים גדולים איך האב נישט קיין שום פראבלעם. אבער זאלט עטס וויסן אז עטס זאלט עטס וויסן עטס שטארבן, נישט ווייל איך, נישט ווייל עטס האטס אנגעהויבן מיט מיר, נישט וועגן א קפידה, נישט וועגן גארנישט, איינער וואס איז מקטיר קטורת, חוץ פון דער כהן גדול, קען זיין דער גרעסטער מענטש אויף דער וועלט ווערט פארברענט, דאס איז בטבע הבריאה ס'קען נישט זיין אנדערש, ווייל דאס איז די גרעסטע קדושה וואס דאס איז שייך נאר פארן כהן גדול. דעמאלטס איז געווען א הוראת שעה פון די נשיאים, וואס איז א הוראת שעה, אבער בדרך כלל איז בטבע הבריאה ס'קען נישט זיין אנדערש, ס'איז א קדושה וואס דער מענטש האט נישט די כלים צו, פארקערט, ער איז זוכה אז אזא גרויסער מענטש איז דווקא, דווקא איז אזא גרויסער מענטש, איז ער זוכה צו די, איז זוכה צו קרבת אלוקים, צו כלות הנפש, און אין מצב, ער קען נישט בלייבן לעבן מיט דעם. ס'איז נאר דער כהן גדול וואס ער האט די כלים צו דעם, חוץ פון דער כהן גדול אפילו איך, קיינער האט עס נישט. אז נדב ואביהוא די גרעסטע מענטשן האבן עס נישט געהאט. ווייסט מען די מעשה פון דעם דאקטאר בערנארד, פון דאקטאר גארדאן, וואס האט געוואלט עסן פון די מצות וואס דער, דאכט זיך וואס דער רבי ר' בער, דאכט זיך מיר וואס דער מלאך האט עס געשיקט פאר זיין טאטן, און ער האט פשוט געפילט אז ער ווערט פארברענט, ער האט געמוזט אויסברעכן די עסן ווען נישט וואלט ער געווארן פארברענט. ס'איז נישט שייך צו פארשטיין, יעדער מענטש דארף וויסן וואס ס'געהערט פאר אים און ס'געהערט נישט פאר אים. איינער געהערט פאר נגלה, איינער געהערט פאר נסתר, איינער וואס לערנט נסתר ווען ס'געהערט נישט פאר אים איז דאס א סם המוות פאר אים. דאס איז די פשט פון, דאס איז פשט פון די אלע זאכן, לא זכה נעשה לסם המוות. ביי די נגלות התורה טאקע מתוך שלא לשמה בא לשמה, אבער די סודות התורה אז ס'געהערט נישט צו דיר איז דאס א סם המוות, ס'קען זייער גרויס אבער דאס איז נישט פאר דיר. חוץ וואס ביי די נגלות סודות התורה נאך א זאך ס'געהערט נישט פאר אים קען עס זיין סם המוות ברוחניות אויכעט אז דארט ווערט כל ס'איז נישט קיין תבלין כנגדו דאס איז אויף נגלות אבער דארט איז כל הגדול מחבירו אויף די דבר גדול מעשה מרכבה יצרו גדול ממנו דער מובטח לו שהוא בן עולם הבא שטייט דווקא אויף די נגלות אויף די הלכות אבער חוץ פון דעם איז דאס די בחינה אויכעט. רב לכם בני לוי, איז דא איז דא די קומענדיגע רשי קען מען רעדן און רעדן און נישט ענדיגן, דאס מיר שוין רעדן מארגן וואס רשי הייבט אן דבר גדול אמרתי לכם דאס מיר שוין רעדן מארגן, ווען מיר ענדיגן מיט א דבר טוב, דער אייבערשטער העלפן, מען רעדט פון קטורת, קטורת ברענגט אלע השפעות פון עשירות, ס'האלט אפ מגיפות מיט אלע שלעכטע זאכן, זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע זוכה זיין צו קטורת, אויף אזויפיל קענען אונז יעדער איינער מקטיר זיין קטורת דורך דעם וואס מען זאגט די קטורת, דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.